Ruski monarh Petar I bio je monstruozno glup car, idiot i neznalica. Sve akcije Petra I su glupe do kretenizma. Literatori koji su pisali istoriju Rusije učinili su Petra herojem reformatora. Prodajnim literatorima je bila zadaća da smisle drugu verziju prošlosti. Napisali su mnogo nevjerojatnih gluposti. Na primjer, reforma kalendara. Smatra se da je ranije Rusija živjela po kalendaru od stvaranja svijeta. Petar I je ukinuo ovaj kalendar. Godina 7208 od stvaranja svijeta postala je godina 1700 od rođenja Hristovog. Ruski i sovjetski historičari kažu da je to bio veliki korak ka modernizaciji zaostale Rusije. Navodno je tim djelovanjem Petar sinkronizirao kalendare s vodećim europskim zemljama i stvorio jedinstveni kalendarski prostor, u kojem je pogodno baviti se trgovinom, proizvodnjom, diplomacijom, obrazovanjem. Izvještava se da je Petar I postavio Rusiju na jedan nivo s visoko razvijenim Evropljanima. Veoma lijepo zvuči. Međutim, sličnu glupost mogli su napisati samo neznalice ili prevaranti. Drugim riječima, historičari. Pogledajmo zvanične činjenice. Ranije je Europa živjela po julijanskom kalendaru, ali se ispostavilo da je julijanski kalendar bio prilično metačan. Trajanje godine u julijanskom kalendaru duže je za 11 minuta nego u stvarnosti. Iako je greška vrlo mala, nakon 128 godina julijanski kalendar zaostaje za jedan dan. Zato je u 16. veku usvojen precizniji kalendar. Nazvan je Gregorijanskim, u čast pape rimskog Grgura. U to vrijeme politička karta Europe bila je drugačija. Ali ću nazvati savremene regione da bi vam bilo jasno. Prema uputstvu poglavara Rimokatoličke crkve, katoličke države Europe prešle su na novi Gregorijanski kalendar. To su Francuska, Italija, Španija, Portugal, Poljska, delimično Njemačka i Nizozemska. Katolici su prešli na novu verziju kalendara mnogo prije rođenja budućeg ruskog cara. U 1700. godini protestantske zemlje Europe su također odustale od julijanskog i prihvatile Gregorijanski kalendar. Tačnije, Njemačka, Danska, Norveška, Švedska, Holandija, Švajcarska. Pominjem oblasti prema savremenoj geografiji. Ali u Rusiji glupi Petar I uvodi zastarjeli julijanski kalendar, od kojeg su odustale sve razvijene zemlje Europe. Ove zemlje su služile Petru I kao uzor. Na njih se oslanjao, njih je uzimao za primjer za reformaciju za ostale Rusije. Tako kažu historičari. Međutim, kalendarska reforma Petra nije stvorila jedinstveni kalendarski prostor s Evropljanima. Nije poboljšala odnose, jer su datumi i onako ispali različiti. Europa je živjela po Gregorijanskom kalendaru, Rusija po Julijanskom. Razlika između kalendara na početku 18. veka iznosila je 11 dana. Izmjena kalendara je veoma složen događaj. Potrebno je preraditi ogromnu količinu dokumentacije. Potrebno je naviknuti sve građane na novi poredak. To je teško, to je skupo, to je naporno, to dugoročno narušava rad javnih mehanizama. Ako se radi kalendarska reforma, treba uzeti najbolji, najtačniji, najnoviji kalendar, Gregorijanski. Tako velike društvene promjene kao što je reforma kalendara pripremaju se veoma dugo. Prvo se dugo raspravlja o tome da li nova pravila vrijede neugodnosti i troškove koji će se pojaviti tokom i nakon reforme. Uvijek ima pristalica, uvijek ima protivnika. Zatim se u budućoj reformi unaprijed obavještava cijelo stanovništvo, da se stignu pripremiti. Petar I nije mogao ne znati da polovina Europe živi po novom Gregorijanskom kalendaru, a druga polovina se priprema da pređe na njega. Ali veliki ruski reformator odabrao je zastarjeli julijanski kalendar. Uskladiti kalendare Rusija je mogla samo sa Grčkom, Bugarskom, Rumunijom i Srbijom. Nisu prešli na Gregorijanski kalendar. Istorija ne smatra ove države vodećim zemljama Europe u to vrijeme. Šta više, ove teritorije su bile delovi Osmanskog carstva. Godine 1700. Velika Britanija nije uvela julijanski kalendar, ali to je učinila sredinom 18. veka. Rusija je prešla na Gregorijanski kalendar tek na početku 20. veka, nakon veoma brutalne revolucije. Historijska činjenica promjene kalendara u Rusiji nikako se ne poklapa s objašnjenjima historičara. Tako često biva, jer je istorija izmislila lažljivci.
Ili je Petar I zajedno sa rukovodstvom Ruske imperije i naučnicima iz akademija i univerziteta bio nevjerovatno glup. Zamislite, svi ministri, svi upravljači, svi naučnici, idioti, pod vođstvom ludog cara. Nisu razumjeli što su radili i uzeli su zastarjeli kalendar. Tako izgleda iz zvanične istorije. Ali, ako vođe Rusije nisu bile budale kako ih prikazuju istoričari, to znači da je u prošlosti bila sasvim drugačija situacija. Drugačija državna i politička podjela. Ovdje ima što da se sakrije. Istoričari uvijek služe političarima i prepisuju prošlost po narudžbi aktualne vlasti. Veoma zanimljiva tema. Hajde da nastavimo.